কৈছে? ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই কৈছে, যদি তোমালোকে আমাক জেলত পঠোৱা, জেলত পঠাই দিয়া, যদি পাৰা জেলত যাবলৈ ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়া প্ৰস্তুত আছে। কাৰণ ৰাহুল গান্ধী হয়, ৰাহুল সাভাৰকাৰ নহয়। তেওঁ বাৰে বাৰে কৈছে যে ৰাহুল গান্ধী হয় আৰু গান্ধীয়ে সত্যৰ পথত আছে আৰু সত্যৰ পথত থকা ব্যক্তিয়ে কেতিয়াও ক্ষমা নিবিচাৰে। জেলত পঠাব খুজিছে যদি, তেতিয়াহ'লে মোদী চৰকাৰে জেলত পঠাব পাৰে। MP apot kharis pen chenglo. Pi apotsi kharis det ma? Criminal case pu. Last mane halaso ki hasti kipi. Adukan hoi. Laso abangke criminal case abangke lapu. Mane akhai aphan kipu. Ajati aphan opoman aphan kali. Yes, example alam nangthanlo, ke ne hisabe Sing Teron chokdetlo, inut ta Teron, inut ta Teron, inut ta Teron. Inut aphan ta Teron, Lulit Modi. কি, নীৰৱ মোদী। নীৰৱ মোদী। কিমান মোদী ওলাব? কিমান মোদী ওলাব? Laso alam chot. কাক জাতি যে অপমান কৰিছে, কাৰোবাক OBC অপমান কৰিছে, laso alam kali. Mane aphan kelang sile Vikram. Rahul Gandhi laso alam monit. যে ভাৰত জোড়ো হ'ল, ilitum গোটেই akhei jati dhormo pen name Bharat Jodo chingthum nai. Keduk kelak, keduk kesung amonit pen chenglok, keklem kedam amonit, achongdat chelo, sai tiki amonit pen chenglok, gutei akhei pen chingrum pen nai pusi Bharat Jodo kedam-ilo, lasi laso amonit si, ako mane akhei so aphan mane OBC dama konane aphan amonit akhei aphan kelang murem, kelang silet pa question mata. Sita alam ya.